Despues di e desaroyonan internashonal, entre otro e e guera na Ukraina kaminda ku nos a wak ku prijs di commodities a subi drasticamente, entre otro tambe gas. Arugas a haya su mes den dificultadnan financiero pasobra ya e prijs cu nan ta nan ta liber pa bende e gas residencial riba mercado na Aruba no ta suficiente pa cubri e gastonan cu nan tin pa ni pa cumpra e gas riba mercado internacional, let alone tur nan gastonan operational pa nan por distribui gas pa nos ciudadanonan. E ora a drenta un peticion di parti di Arugas pa revisa e structura, revisa e prijs maximo cu ta permiti pa bende gas residencial. Y ora nos a drenta den conversacionnan, nos a haci diferente calculonan, evaluacionnan y en berdad nos por a conclui cu pa gas, pa Arugas ta imposibel pa sigui bende e cilindernan di gas di shen liber na e prijs di 46 florin cu 38 cent. Dus e prijs di 46,38 cu e cliente domestico ta paga pa un cilinder di shen liber ta bou di e prijs di importacion. Esaki ke men ku riba benta di kada silinder tin pèrdida kual Arugas ta bin ta apsorbando. Parti di e pèrdida aki ta wòrdu kubrí si dor di un un supsidio, pero e supsidio riba su mes no ta sufisiente pa kubri tur e gastu di importashon i e operashon. Pa mas di dieseis aña no a ahustá e preis di un silinder i awor aki ta bira nesesario pa hasi esei. Desde awor ta revisá e preis kada kuartal i ta hasi ahuste a base di preis di importashon. I esei ta hasiel tambe den kooperashon i ku un protokòl ku a wòrdu establesé huntu ku Departamento di Ekonomia i Asuntu di Ekonomia i kada kuartal e ora e preis ta wòrdu ahustá. Den e dianan nos dilanti, Arugas lo tene pueblo mas informá tokante di ahustashon di preis i kiko tur esei ta enserá, ki dia ta último dia di pago, etsetera, i ki dia por hasi pedido tambe. Pero esei tur esei nos lo publiká den diferente medianan sosial, di korant i tambe riba internet.